ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإنهن خلقن من ضلع، وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج. فاستوصوا بالنساء خيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم تر للمتحابين مثل النكاح. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و buzurg ar fordanocin ma ar boin, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar bábe duwá ayat córifor tukura telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor lakó kuçulo hádis ólor bútottu muhtasar duwá hádisor oñcó onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani camil óile fozzidi Kuran ar hádisore samne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onorattú bidai loibar acá. Allah añára hoiya fúnaiya beggúnore amolor niyote hoi ar fúni, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abodi ni'motor giros boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Onora za aiccó, tar cúkuriya. Ibar thaim óilde illa. Baki onora meherbani gorí fuain sitting gorí do, añár muúntu fuain lari gelo. Onora meherbani gorí asó de, inte aiyó ekka gorí, zeto zon asó eto zon. Inte aiyó na, badi ókkol muúntu aiyó na ekka. E sosai aiyó na, itarare ki buzaibo de añára hosai. Ei, mashallah. E durle beci, mashallah. Onora boiyó. Fuain ekka fissa gorí do. Taile mobail sibi no faribi. Onora mahfil aizon goijjón de ítara boi faitto to. Ín ittadi ar ín ecára bai ittadi no do. Báiyo, dustó ar buzurgó, mahfil aizon goróinna ólor torfóttu añáre toufik diyé de, mouzu diyé de, miya bibir sombonde hotá hoibálla. Ei hísafe añí e lainor kissú hádis de Kuran telawot goijjí. Onora deci baci bái bondú ókkol ar dhoilla tomonna gorór, sai nái, homikká hoi fari sai no sai. Mahfil aizon goróinna ólor torfóttu ze mouzu diye, mouzu loi no hoilé íba ín no zane de bálla ín hoibó abbar. Yíano dhor. Ei hísafe sai, eto. Báiyo, dustó ar buzurgó, ekkini gorí añár ekká demak dizi, ekkini gorí. Beci deri no, 1 gonta anik somoi onorare añí ekká duk di deri, Allar waste maf gorí diba deri. Faribo de no de, incállah. Añára ze bái ainnín ya wazot aiccí, añára insán ne forictá? Macállah, mata foribo añár hotát. Añára insán ne forictá? Añára insán ne jinnat? Añára insán ne goru sóol? Insán. Añára zeén, añára morotfuain zeén insán, añárar góror maze ze ehón mohíla ól asé, istiri ól asé, maiya zati ziín asé, iíno añárar dhoil insán né náki tará fírista? Añára zeén insán, tará yó insán. Allaye añára morotfuainnúnore insán banaiyóre, añárar maiya zati ziín asé, íinoré yó añárar dhoil insán banai diyán, Allaye ki añáráre bálai goijjé náki burai goijjé? Ze? Zodi añára morotfuainnún insán ói, añárar maiyafuainnún zodi fírista óito bóli, insán loi, fírista loi zindigi, gór giristi ói faittó né? Kiyá en hoilé, fírista óde ziíne hána no há, fírista óde ziínore nur di banaiyé, fírista óde ziíne sokol surot bodoli fare. Insán óde ziínore Allah meçi di banaiyé, sokol surot bodoli no fare. Insán óde ziínottú háfiya gora fore, háfiya gora fore de ún loi, háfiya gora no fore de ún loi, zindigi ói faribo né? Ze? Morotfua uggúa maiyafua uggúa nidibá fírista. Ite biya cádi goríyore, neka teka goríyore duan besi giyói. Bibire hoódde, "Añálla 1ta baze bát dibe dhaic." Zibá bát no há, íba bát sinibo né? Mató na ze. Íba 1ta baze cúamilla bát di feçai raijjé né? E fua, e fua, tor báile kéla to numi kéla goijjé na? Yián kélaibar fil no to. Maiyafuaye 1ta baijjé de bát no di feçá. Morotfuaye hoór besi de gos kai mas di allo maribálla maiyafuare aigiyói. Maiyafuare hoódde bát ká no di feçás. Maiyafua hoódde tamam sura belule, cama tilo matibu. Bát ko din kiyá to no do sini. Tóile bái o dustó ar buzurgó, morotfua insán óiyere maiyafua fírista óito bóli wacá ta foittó. Morotfua insán óiyere maiyafua zodi jinnat óito, ya waz fúnire ratiya net ói giyé de, añár bou jinnat ó. Jinnator bútore bec bák hórabi beci né bálai beci? Hórabi beci. Añí zaite zaite íba añár mocóri sákor maze íba abbóniyore sák bodi luçi faribó né? Jinnat hodún cokól bodoli fare, abbóni fare, no faribó? Te íbare anílam de añí hédmot gorí, añár hédmot goríbolla. Ya íba abbóniyore sák bodi roiyé, íba añáre keéngorí hédmot goríbo? Tóile bái o dustó, morotfua insán óiyore maiyafua jinnat óilo na re. Morotfua insán óiyore maiyafua fírista óilo na re. Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah formadde Kuran pakor maze, añí Allah así de yíanor dokumentor bútottu Allah asé né? Asé né? Nai to Allah? Asé né? Sains hoóde hodún elóm asé. Sains elóm. Fizik, kemistri fore de ítara. San dhoóñr né beil dhoóñr, beil dhoóñr né tara dhoóñr, tara dhoóñr né duniyai dhoóñr, duniyai dhoóñr né doriya dhoóñr. Ín hodún bosa bosi goré de, hodún fonná asé, inore hoó de sáins. Éilla sáins foijjá mastor sáb uggúa loi, moloi sáb uggúa loi bazabazi di. Moloi sáb hoó de Allah asé. Sáins foijjá mastor sáb hoó de Allah nái. Nauzubillahi min zalik. Sáins foijjá mastor sáb hoó de Allah nái, moloi sáb hoó de ki asé? Allah asé. Moloi sábe Allah asé hoiyére dokument daháile, in sáins ola mastor sábe hári féle. Moloi sáb ziti no fare ar. Lastottú ziti no faitte no faitte moloi sábe mastor sábore hoó de, "Ó bái, Allah nái de óile zor hone de tóile?" No bole. Allah nái de óile, matá hone de, zor hone de? Mastor sáb hoó de, "Ó bái moloi sáb, 12-14 bosór fonná foriyére zor hone der hoi no faro de. Etolla no tuáñra moloi ólor hotá yá duniyair maincé no mane de. Moloi ólor hotá no mane to. Mac tiya fonná forai 3000 tiya beton. Mastor sábe 2 gónta kelas gorá de 6500 tiya beton. Moloi ólor hotá mana no foriya." Te mastor sábe hoó de, "Zor keéngorí der hoi no faro de no ne, tuáñra moloi ólor hotá yá duniyair maincé no mane de." Moloi sábe hoó de, "Bái, no manile no manile, zor keéngorí der hoi di." Te mastor sábe hoó de, "Zor keéngorí der hoi faro né?" Hoó de, "Cúzzor gorom, cúzzor kirin, cúzzor gorom doriyar fanit forile, doriyar fani gorom ói, uor mikká uçí báf bone ni, báfottú miyala bone ni, miyalattú zor de de, eçe Allah hó." Hone hoó de? Matá hone de? Etún ammá moloi sábe hoó de, "Bái, thík asé. Cúzzor gorom doriyar fanit fori, doriyar fani gorom ói báf bone, báfottú miyala bone, miyalattú zor de. Thík asé, buzí faillám. Ó bái, mastor sáb, ze cúzzor gorom doriyar fanit forer buli hoór, cúzzo banoiya hon? Cúzzo banoiya Amerika né, Kanada né, Ostréliya, Japan, Fiji, Brazil, Argentina, Jarmani, Frans, British, India, Pakistan, Afgan, Iran, Irak, Kuwait, Qatar, Oman, Yaman, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, Syria, Turki, Misir, Filistin. Duniyai banaiye de né be? Cúzzo banane wala koun hai? Matá hone de? Suraj se hum ne payi garmi bhi roshni bhi. Kya khoob sharma tune ae meherban banaya. Suraj bana ke tune ronak jahan ko bakhshi. Rehne ko ye hamare accha makan banaya. Huwa allazi ja'ala shamsa diya. Foór ola cúzzo banane wala koun hai? Bekkúne maitto na baade, ekkú zuna zune. Foór ola cúzzo banane wala koun hai? Koun hai? Iya, añára Bangladecór maze cúzzo goille óine asé? Iya andár né foór? Andár. Allah formadde, "In ja'ala alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah." Bái o dustó ar buzurgó, iya ze bel cúzzo goille goi, cúzzo goilliyóre ze Allah e duniyare andár gorí félaiye, rait óiye, e raitoré Allah Rabbul Alamine kiyamot aiye fán rait rai dile, bel zodi Allaye abar tuli no de, hono duniyar presidente bel tuli di faribo na. Bel tulí de óiya hon? Hé? Bel bano óiya hon? Allah asé né? Moulovi sáb hoódde, thík asé. Ze dóri baiththá gorí hoódde, "E, haku, oda, ki goittó aiccó tui kiyá?" Maika ola bálla. Bái o dustó ar buzurgó, e sóbaiya. Súzzor gorom ze doriyar fanit forer buli hoór, doriya hone banaiye? هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. آب رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے، مچھلی کے تیرنے کو آب رواں بنایا۔ Doriya banoiya hon? Doriyar maze mas diye de hone? Allah. Allah asé né? Ze? Abar doriyar faní gorom ói uor mikká uçí miyala bana ódde, miyala hone banaiye? Ikká sóbaiya. Ek gelas sóiya, ek dúrot táite dóri táa foijjé né? Mato na ze. Noóile dóri táa foribó, noóile bazai era foribó, noóile lotkai era foribó, noóile dhulai era foribó. Ene cóinnor uore táibo né? Táibo né? Miyóla hoddin iyót bicí uore noó, ar 2-3 mail aní uore ar. Plane zadi miyalar bout uore. Miyalar haçi za fore plane-ottú. Ebbe iyót lamata miyala hoddin na. E miyala, lamar miyala, hala hala miyala zin dahá zar. Hala miyala zin dahá zar. Bái o dustó ar buzurgó, inore honikka lotkai aijjé né? Mato na ze. Dhulai aijjé né? Bazai aijjé né? Dóri táikke né? Kiyór uore? Kiyór uore ya? Cóinnor uore. Kissú lotkai era sára, dhulai era sára, bazai era sára. Etó tor miyala sang ókkol, uttor mikkáttú dóin mikká, dóin mikkáttú uttor mikká zadde. بنانے والا کون ہے؟ والسحاب المسخر بين السماء والأرض. پیاسی زمیں کے منہ میں مے کش ہوا یا پانی، اور بادلوں کو تو نے مے کا نشاں بنایا۔ Miyala banaiye de hone? Allah. Bel banaiye de hone? Zor de de hone? Zor zodi Allah no di, duniyar honikka zor di faitto buli, Amerikar president Donald Trump e zor di faitto buli, Amerika ya gura zoli zar gori zor di nibai no faitto na? E nibai fare na? Zor de ya hon? Allah. Allah asé né? Bái o dustó, Allah formadde, "ومن آياته", mine tabiziya hoó ibáre. Allah formadde, añí Allah así de yíanor nicani ólor bútottu ekkán nicani yían honnán, "أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا". Allah formadde, añí Allah así de yíanor kuthi kuthi nicani ól asé. E kuthi kuthi nicani ólor bútottu ekkán nicani yían asé ya, honnán, "أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا". Allah formadde, ó morot fuain ól, añí Allah e tuáñrar nafalla, tuáñrar faidalla, tuáñrar bútottún, tuáñrar bibi ólore, tuáñrar maiya ólore, tuáñrar istiri ólore, tuáñrar bútottún añí Allah e faida gorí dai. Subhanallah. Allah ye añárar bibi ólore añárar bútottu banaiye né náki foriskar bútottu banaiye? Mato na ze. Honti banaiye de hoó na ze? Allah ye, kintu cómoi beci baikká. Adom alaihissalatu wassalamore Allah Rabbul Alamine banaiyore, Adom alaihissalam gúm giyé de thaimot, Adom alaihissalame hoói no fare fán, Adomor banda hoór 60thanar añddi, uoddá ottú ziyán beci beha asé, no buzí falla de. Mui yar ke soda. Añárar decót táite dán uwa ditam de muiya gariyóre. Ére goru honnóttu bec fakka fore. Kurur uggwáttu beci fakka fore. Í ére gura fuainde no dehe doya. Kurur uggwáttu bec fakka fore, no de muiyar uggwáttu ehón ói zagói. Yar 60 thanar addí, ére banda ottu zedin 60 thanar addí asé, ére bútore engur guraiye de ére, uorda or gán beha beci óibo náki lamar gán beha beci óibo? Uor gán beha beci no óibo né? وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. 60 thanar addí banda or, uorda or ziyán beci beha asé, e behánottún Allah Rabbul Alamine baf Adamor bibi ma Hawa alaihas salamore faida goijjé. Tóile ma Haware Allah faida goijjé de behattú né uzuttú? Mato na ze. Añí ekkán onora baccá gorí hotá hoilí. Ze cis asolot beha, inore hono maincé uzu gorí faribó né? Mesal, kuñuror les. Kuñuror les beha né uzu? Ze? Hoó de añár kuñur ibár les beha de, ín loi añáttu fura cúndor no lage. Añí saf uzu gorí felaiyum de, ói than maille siri zaibo de náki uzu óibo de? Becittu beci ki gorí felai faribó de? Siri felai faribó de, ki gorí no faribó? Uzu gorí no faribó. Ekkán, arekkán, onora añí areggúa di mesal. Kuñça deikkó né ze onora kuñça? Kutualom bazar de kuñça no do? Duniyar maze hono kuñça onora uzu deikkó né? Kuñça uzu deikkó de na, manúic táile át tulo sai. Kuñça uzu nai. Ebbe uzu hoó de íba lamar júth óileó beha. Abar duniyar maze duwá kuñça ek dhoilla beha nai. Uggúa uottú beha óile areggúa lamattú beha. Uggúa dhákottú beha óile areggúa dhákottú beha. Uggúa ikká beha óile areggúa ikká beha. Duwá kuñça ho dhoilla beha nai. Maiyafuain ó kuñça beha. No buzó? Hono maiyafuain uzu nai duniyait. Beha, beha, uzu nai de nai hono, duwá maiyafua ek dhoilla nai duniyait. Uggúa nuwar no foille areggúa ruza no raké. No buzó? Mamu, tuáñttu bou uggúa ainné bolla keén? Hoó de beci gom bazi. Gomor tarif goitté goitté ek fata aní goijjé. Lastottú zai hoó de, hoó de Aliya bazi, ekkúna nuwar no foré de. E behaya. Nana, tuáñttu uggúa ainné bolla bou, tuáñr uggúa keén? Gom hoité hoité dui fata foijjé, lastottú hoó de, Aliya bazi beci zailla ferot. E beha. Ze hono maiyafuainottu beha tákibo. Kiyá? Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre behattú banaiye né, uzuttú banaiye? Kittú banaiye? Beha jinisore uzu gorí faribó na? Rosule formadde, فإن ذهبت تقيمه كسرته. Ó mor ummot ókkol, maiyafuaindóre bana diyé de, faida gora diyé de behattú. E beha yíanoré tui uzu goittó sailé siri zaibói. Sira mani ki? Óde وكسرها طلاقها. Tor bibiré tui sári félai faribi de, behattú uzu gorí no faribi. Uzu gorí faribó né honodin? Tóile bái o dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre banaiye de kiyóttu? Behattú. Uzu gorí faribó né? Hoó de beha maiyafuaindóre uzu goríballa Allah Rabbul Alamine tinnúa ocúk dahái diyé. Hoó ocúk ze? Ek nombor maze فعظوهن. Ek nombor maze Allah formadde maiyafuaindóre nosiyot goró. Bodda bodda moulovi sáb ókkol nizai, amir sáb ókkol nizai, fir sáb ókkol nizai, Kuran hádis ókkol fori fori maiyafuaindóre buzái buzái hoó. Nosiyot goró. Nosiyot goille maincóre faida de. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Imandar hodúnore nosiyóte faida de, maiyafuaindóre nosiyót goró. Dui nombor maze nosiyóte noó niki? واهجروهن في المضاجع. Hoó de maiyafuaindór bisána lok goró. Bisána lokottú murad, Ibn Abbas rodiyallahu taala anhu tafsir, hoó de mocóri uggúa bútore tákiyóre, dóro, duní zone ek mocóri netti, íba neittó de fosím háitou, aññí neittóm de fuk háitou. Edde ekká noóiyum. Ekzone ekzonoré muhábbot nogoríyum. Íba ek háitou nerile, edde ekká nerile, aññí edde ekká neittóm. Yián óilde bisán alakor maáni. كما رواه في تفسير الجلالين. Jalalain Córifor tofsiror maze asé. Tóile bisán alak goró. Bisán alak gorí baade yó no niki? واضربوهن. Maiyafuaindóre maro. Maribár cómot tinnán córot maiyafuaindóre mara foribó. Ek nombor maze no fáçe bá mara foribó, dui nombor no fule bá mara foribó, tin nombor maze zonom boijja dagi bone de illa gorí no mara foribó. Ya tañáráre foóila cúrot ekkú suare dat uggúa zari félaiye. Dui nombor maze thona uggúa maze de ekkú thona mara, baggula uggúa uiththé de tora. Hélla gorí maiyafuaindóre mara honó kitabot nái. Ar maiyafuaindóre mari faribó de sairgán hamolla. Hoán hamolla ze? Baicca baicca gorí hoódde onora, maiyafuaindóre mari faribó de hoán hamolla? Ek nombor maze maiyafuain ziíne nomaz no foré, ínoré mari faribó. Ze maiyafuainde foroz nomaz no foré, unoré ki gorí faribó? Iya maiyafuainde de randa baralla no fúner. Añára waz fúni de fúne zaiyóre hoiyóm de, aijja huzure hoiyé de, tuáñra nomaz no foille maitto hoiyé. Górot zai hoiyóm de. Te maiyafuainde hoibó de, óne ki huzur añáráre nomaz no foille maitto hoiyé niki? Hoó de. Eén hoilé maiyafuainde, eén hoilé keén goríba ya? Ói, añáre nomaz no foille maitto hoiyé ri, tuñí foro né? Eén hoilé aññí bazi zaiyum goi. Kiyá? Aññí to fozoror nomaz fori no fari, gúmot táki goi. Zuhuror nomaz sokka kelat giyói, asóror nomaz bol kelat giyói, moiror nomaz gofat giyói, ecaror nomaz net thanat giyói, ba wifi iyot zaiyóre. Tóile maiyafuain nomaz no foré de unoré maitte añáttu fora foribó age nomaz. Maiyafuainde nomaz no foille mariba ek nomborot. Dui nomborot zai, ze maiyafua cúamir góttu beforda neli zagói, héilla maiyafuain ínoré mari mari gór golai fariba. Tin nomboror maze ze maiyafua háiz no ói, nefas no ói, maiyafuainde uggúa mace mace macík ódde íbar hoó de háiz. Baicca óile rokto nele de ínor hoó de nefas. Maiyafua nefas óiye de yó no, háiz óiye de yó no, beci ocúk óiye de yó no. Maiyafua gom asé górot, etunor maze morotfuattú suhubot goitto mone hoór. Aib no goríba, main no goríba, nizor bibir loi milmilap goitto mone hoór. Maiyafua zodi milmilap goríbolla toiyar no, héilla maiyafua íbare cúamiye mari faribo. Hoón faiyó ziya? Tinnán. Sair nomboror maze nizor bibire cúamiye rumor bútore cúndor gorí azai findai saitó sa. Maiyafuaindóre rumor bútore azai findai soón jaiz no, suwab. Ya waz fúni zaiba de huzure hoiyé de aijja, tuáñrare rumor bútore cúndor gorí azai findai saibáre bóle. Edin na Cox's Bazarottú, Kelatoli marketottú anní de, one side ba finsai, cári yián finsai, cúndor gorí añáre dahá sai hoilé maiyafuainde daháibo né? Daháibo né? No daháibo, keén hoibo? Iya, eto raite hottú, in ki hoi aiyó de? Mod hái aiyó de balla. Gom ói zaibo, dhoóñr óile gom ói zaibo, gúm zaibo lo. Hé, ó maiyafuainde azi findi no dahá. Dahá de hoçé, biyat za boille, marketot za boille, Kelatoli za boille, Bandoijja mela za boille, cómudorot za boille, no buzó, indi Saint Martin za boille, Nila za boille, toi na azi findi zaibo de. Górot táile hosora bisora gorí táa de, hoborstanot aiccé fán gorí dúille muille ói gorí táa de. Ze maiyafua rumor bútore, há, lorki bolla zedin, duli bolla. Bái o dustó buzurgo, maiyafuaindóre rumor bútore cúndor gorí azai findai sai fare. Abar azai findai sai fare ói bóle, huzur aijja wazot hoiyé de, tuáñra azai findi sai fare bóle, cúami óle cúndor gorí azai findi lo, filot neeli goi, tor cúndor sai goi. Hé, no, filot no, marketot no, hoçé faribo de? Rumot. E hoán hamla mari fariba? Ar mozu inno de deri zar goi de, añí ar hoi, Allah Robbul Alomine añára morotfuain den insán, Maiyafuaré yó añár dhoilla insán banaiyé de yían Allaye añárálla bálai goijjé né burai goijjé? Bálai goijjé. Kiyólla banaiyé de Allah hoódde, لتسكنوا إليها. Allaye añára zeén insán, maiyafuaré yó insán banaiyé de bóle, añára maiyafuaré yó zai cánti faibólla. Maiyafuaré yó zai morotfuainde ki faibólla? Yá añára morotfuainde, añára bibi ólor hañsé gelé, istiri ólor hañsé gelé cánti fai né ocánti fai? Maiyafuaye hoóde, añár cúami górot táile añáttu bad dekí fán lage de. Nobuzó fán lage de. Morotfuaye hoóde, añí górot gelé añáttu duzukot góille fán lage de. Morotfuaye hoóde górot gelé duzuk góille fán. Maiyafuaye hoóde añár cúami górot táile añáttu bad dekí fán lage de. Milmilap nái, bonot nái. Kiyá? Allah hoóde tuáñra maiyafuaindóre añí banaiyí de, tuáñra maiyafuaindór hañsé maiya morotfuain gelé, tuáñra cámi ól gelé, tuáñra cóhar ól gelé, tuáñra morotfuain ól gelé, tuáñra maiyafuainde morotfuaré cánti dibolla añí tuáñrare banaiyí de. Aijja maiyafuainde cánti di kiyá no zane? Bái o dustó, e hotá añí hoi añí fúrai diyum baiththá gorí. Yían añár mein moksód yían, añár mouzu diyé yían. Kiyá hoilé, onorá añí hoi diyum. Nizor maa baf óle nizor fuaindóre ador goré né? Mató na ze. Maa baf óle yó fuaindóre, maa baf óle zeén fuaindóre ador goré, éilla fuainde yó maa baforé ador doiya goré né? Kiyá? Fuaye maa baf sine, maa bafe ki sine? Fuain, thík né? Bái o dustó buzurgó, aijja añár bibiye cúami dile bad dekí fán lage hoóde. Cúami bibi dile duzukot góille fán lage hoóde, kiyólla hoi faro ni? Cúamiye bibi no sine, bibiye cúami kissú no sine. No sinonor harone ekzon arekzonor bútore muhábbot nái. Fuaré bafe muhábbot goré de, fua sine de tolla. Fuaye baforé ador goré de, fuaye baf sine de tolla. Aijja bibi óle cúami no sine, cúami óle bibi no sine. Sine né? Yían tolla kan Kuranor gótona ói zai fúrai diyum, baiththá gorí, ite sóo. Yára ruza táki de ziyá, ruzar maze fuañitta bát háiyore hána bon goró hoó de yían tuti cúru gorí, abar bel gole foijjonto háiyo no fare, fiyo no fare, nizor bibir fuañti tákiyo no fare. Tinnán jinícottú basi táa foré. En no ze? En baiththá gorí hoódde onorá añí, en ekkán zomana aiccé, ze zomanar maze nuwa nuwa ruza foroz ói baade, bel goli baade iftar gorí de añára yían tuwóite hái fare de hotón hái faitto de, zetón gúm no za etón hái faitto de. Honó uggúa manúic gúm zai félaiye, gúmottú tán faiyore ar kissú hái no faitto. En ekkán zomana accíl. Gúm gile gúmottú tán fai baade ar háiyo no fare, fiyo no fare, nizor bibir fuañti suhubot ó gorí no fare. En ekkán zomana accíl. Onorá baiththá gorí buzái zani no óibo. Iya, iya, ikká soya. Iya fare né? No fare? Waz buzar duk óde no né, waz iya no buzar duk né. Iya bel goille de yían tuti cúru gorí, abar hána bon goró hoó foijjonto, gúm gele zogói, no gele no zogói, gúmottú tán faile, yó, óde óde hái fare né? Fi fare né? Nizor bibir fuañti tái fare né? Fare. Fare de no né? Bel goille de yían tuti cúru gorí, hána bon goró hoó foijjonto, raitbór háiyo fare, fiyo fare, nizor bibir fuañti tákiyo fare. Fare de no né? Kintu nuwa nuwa ruza foroz ói baade hotón faitto de hoó de bel goille de yían tuti cúru gorí, zetón gúm no za, zetón gúm no za, etón hái fi faitto de, etón nizor bibir fuañti tái faitto de. Gúmottú tán fai baade ar hái no faitto, fi no faitto. Éilla mosola sole, sole, sole. Eddin ratiya Hozrot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu baiththá gorí hoódde onorá añí. Umor Faruk hoilé onorá bekkúne sino né? Musolmanor ho nomboror president? Dui nomboror president. Hozrot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu. لو كان بعدي نبي لكان عمر. Añí baade duniyar maze Allar nobi fathaito buli Hozrot Umorore Allah Allah nobi banai fathaiye hoódde, eto Umor íba. Umoror fozilot boyan goille sair ailla óibo, kintu Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu Eddin ratiya eca nomaz dua fori baade gúm zai félai de re, ona zun aiccé ne ekka diyan di fúno zai. Ecar nomaz fori gúm zai félai de re, eca baade gúmottu tán faiye. Ona gom gori buijjó de. Hozorot Umore eca baade gúmottu ki faiye? Tán faiye de re, nizor bibittu uggwá kúcbu faiye. Nizor bibittú ki faiye? Kúcbu faiye. Kúcbu faiye mottor maiyafuainde kúcbu de de zamailla. Agor zomanar maiyafuainde kúcbu dito de zamailla. Iyar maiyafuainde kúcbu de de diyorolla. Agor zomanar maiyafuainde kúcbu dito de zamailla. Iyar maiyafuainde kúcbu de de bazarot zaiyóre marketing goríbolla. No buzó? Sóori zaibolla. Hozorot Umoror bibiye baiththá hotá, "Hé fuain, hé fuain, hé fuain." Ikká añí zeton así, eton añáre ikká saita foribo. Añí zaigói bade mone óile zeén zone goribo, osubida nai. Bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu gúmottu tán faiye de, bibittú ki faiye ze? Mató na ze? Kúcbu bibi diye de halla hoiye? Zamailla. Ziyal Hozorot Umore kúcbu fai, nizor bibi loi suhubot gori félaiye. Bibi loi ki gori félaiye ze? Halaki gúmottu tán fai bade zomana íba suhubot gori fare né? Ona waz buijjó, macállah. Suhubot gori fare né? Yá Hozorot Umore gori félaiye de bóle jaiz ham goijjé né najaiz ham goijjé? Hozorot Umore goille bóle dhorai hoón foribo, hoi fariba? Hozorot Umore goijjé de hamman jaiz né najaiz óiye? Najaiz óiye. Hozorot Umore fozor nomaz foittó giyé de, Allar Rosulor át bóddi Rosulore tíyai hoó bóle, "Ya Rosulallah, aijja rati añáttu dhoóñr góthona ói giyé. Añí gúmottu tán faiyóre bibittú kúcbu faiyóre ar añí bibir loi milmilap gorí félaiyi. Añáre zeilla sáza diya foribó, sáza do." E hoiyé mottor eçé ottu hoiccá fua uggwá tíyaiyóre hoódde bóle, "Ya Rosulallah, ín Hozorot Umorottú onor loi matibar himmot asé de hoódde, eilla ham ín añíyo goijjí. Añáttu onor loi matite dhor lagedde hoói no faridde, eilla ham ín añíyo gorí félaiyi." E hoiyé mottor kintu fuain bóle aró dui sair zon hoiccá fuain odún tíyai hoódde, "Ya Rosulallah, Hozorot Umore ín aijja goijjé hoódde, añára goijjé hoódde nor. Ín añárattú onoré hoité dhor lagedde." Ó Allah. Rosule zettót maze bái o dustó ar buzurgó, Umoror hotá fúniyóre, sáhabar hotá fúni ammukí ói giyé goi, honókkan juab no der. Etúnor maze Allah Robbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorer. Allah hoódde, "اليوم أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم." Óde Romzan Corifor raitor maze tuáñrar bibi ókkol loi suhubot goron nan tuáñralla halal gorí diya giyé. Alhamdulillah. Raitte rait bór bibi ókkol loi suhubot gorí faribá. E hoi Allar maze ayat nazil gorí diyé. Yián tulótte añára raitte rait bór yá nizor bibi loi suhubot gorí faridde, hái faridde, fi faridde. Ar noóile añára moijjílam. No buzó bóle, añára gorí no faittam. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Allah formadde, aijja lóti tuáñralla raitte rait bór Romzan Corifor raitor maze bibi ókkol loi suhubot goron nan ki gorí diya giyé? Jaiz gorí diya giyé, halal gorí diya giyé. Kiyá? Añí yián hufra dim bazi, kiyá? Tuáñralla bóli bibi ókkol loi suhubot goron nan Romzanor maze ratiya halal gorí diyé de kiyólla hoi faro ni? Allah hoódde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Accá, 5 minit, incállah faribá né ze? Oinno zagat azan der, dileyó, ena ar thaim di diye to no, to aró 20 minit azan to. 20 minit fúrai dim incállah. Thaimor ek zorra borabor bar gorí no zaiyum zai. Waz tái deki faribá, na thaimor fúrai dim. Bái o dustó ar buzurgó, ikká sóo, onekkán sóo ze. Añára ze hoor iín filiya, iín bazarot fane murad fa. Mató na ze. Bazaror maze hoor kinto ki? Hoor kinto ki ra? Hoor 1 gos ki dor? Kuriyar hoor. Hoor 200 tiya. Hoóde añára 5 gos do ek jubballa. En hoór duainna edottú mai hoor tánottu lamai mafe, hoore hoódde, aññí ere tánor maze keén cúndor gorí anai diya asmanir bútore asé de hotó bála asé. Añáre haçiyóre hoçé diyódde. Te haçiyóre hóli báiye kundi handi gorí, ei abbar íte zalla asíla, íte gaa dibo, 2 din baade sát óiye buli hoi, añáre cémoto nize dum dum baijjé bela, añáre nize de, olla bila taá no zaiyum. E, ó zodi hoore maincóre kobul no goré, hoor ín duanor maze ílla dháha tuainné de ílla táibo né, náki hotó din baade furan ói zaiboi? No mato kaze. Táite táite 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór táite táite hoor ín guda mosa mikká no óibo? Óibo. Tóile buzá zadde hoorottú ki laibo? Guda mosa no óito mone óile hoorottú manúic laibo né? Maincé loito sádde ínoré hoorottú kobul gorá foribo né? Foribo. Aiyó. Hoor ziín bazarot toá, ín ek gos 200 tiar dóre, añárattú kina forer ar, maincé hoódde, ek gos 200 tiar dóre ki hoor kina forer? No kiniyum. E, hoi zodi hoor no kini, añára lenda óiyum né gúijja óiyum? Lenda zodi ói, nuá sittí gile maincé dhoraibo né no dhoraibo? Rukút gile, fisór gún fori zaibo dhorai. Na buzá falla de? Tóile buzá zadde ikká sóoze, ín aññí hoóidde no, añár fára gale hoóidde no. Allah Kuran Córifot hoiyé de, onoráre aññí mesal di buzáiyi de. Tóile onorá aññí hoilam de hotá tui ki buijjó? Hoorottú manúic laibo, hoorottú? Kiyá, hoore zodi manúic no lo, guda mosa ói zaiboi. Maincóttu hoor laibo, maincé hoor no loile lenda bunda ói zaiboi. Lenda bunda óile maincé dhoraibo. Tóile buzá zadde hoorottú manúic lage, maincóttu? Thík né? Thík né bethík? No matiba? Hoorottú ki lage? Maincóttu? Thík né bethík? Allah formadde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Zeilla hoorottú manúic lage, maincóttu hoor lage. Allah formadde, "Ó duniyar musolman ókkol, tuáñralla bóli Romzanor raitor maze raite raitgor bibi ókkol suhbot gorónnanoré halal gorí di de, kiyólla hoi faro ni? Ó bibi, tottú cuami laibo, ó cuami, tottú no bibi laibo." Hoor manúic sára tái no fare, manúic hoor sára tái no fare, maiyafua morotfua sára tái no fare, morotfua maiyafua sára tái no fare. Fare né? Fare? Morotfua inde hoódde, fañs thígel, só thígel dóri kiyólla biya gorá hoódde, no goijjum. En hoilé hotodin bari de sul dari de to fai zaibo, no buzó? Hoor ore asmali bútore táki hon guna moza ói zaibo. Ítare honikka no loiba, ba saáb dóne de salam dilo, ita salamor juab no dibo maincé. Ín ki manúic uçá, 50 furai giyé de uggúa biya no gore uçá. Ín moiyumma balla beça. En hoibo. Morotfua zodi biya no goille moiyumma ói zagói, maiyafuainde zodi en hoó, he, kettú beça lowa fodde. Beça loile, sunga sung, o, giya, óre gore de, futtur bafor fiça aibolla, ya kúb bála asé de. E, ó maiyafua zodi zamai no lo, iba hotodin bade 40 baraite baraite sul dari, ibar sul tul fai gile goi, no buzo balla de sul tul sai maijjo loi goi, gal tal daze mani furan gazor bainor dul oi goi, ga ta kuna bengor dul oi goi, héilla maiyafua iba, ar sol zaibo na? Mato na ze? Zaibo na? Tóile buzá zadde maiyafuattú ki laibo? Zamai laibo, zamaittú no? Tóile belaiyó ze hoorottú manúic lage, maincóttu hoor lage, maiyafuattú cúami lage, cúamittú bibi lage. En óile, ke sóbaiya, aññí ora bette gori bol. E fanir botol añáttu lage né? No mato. Lage né? Lage de hísabe. No buzo? Fanir botol ibáre aññí ador goijjóm né náki uriyóm? Mato na. Abar faniye botol hoódde, iín añáre hoilla ador gorí maincé duanot raké de no na. Aññí kena abar ibár loi biyadobi goijjóm, no hoibo? Tóile faniye, fanire añáttu laibo de yián buzí faijjí de yián loi fanire de na ador gorí, añár bibire añáttu laibo de yián zodi añár dilot goli giyé de óile, añár bibire aññí mariyóm né náki ador goríyóm? Ze, abar añár bibi yó en buzíle, ó mare, añár bibi no óito buli, walla billa aññí moijjílam, háram óiya. Edin na maiyafua hoódde ze zagar maze, hoódde bazi beçain ken en dama. Ki? Hoódde bazi añár beça mori giyóre, añáttu futur baffa mori giyóre, añáre hoódde rong nombor maitté maitté edin na, añdá boi rong nombor mari giyóre hoódde añáre. zamai no táile maiyafuaindóre ki mare? Rong nombor mare, zebate suk tini mare de. Afa, kemon aso? Salamu alaikum. Ó, e hoó de. Tóile maiyafuaindólla cúami ekka ekka dorhar né beci dorhar? E dorhar diya maiyafuain buzí faille cúami naformani goríbo né? Mató na ze, maiyafua morotfua yián buzíle añár bibi no táile añár báttu hone bari dibo, añár laánottú kuñri mina no aibo, mosíri hone táki dibo, añár duanot bát hone fotaibo, añár laánottú kuñri mina no aibo, yián morotfua buzí faijje de óile morotfua maiyafuare ador goríbo náki gúca maribo? Ador goríbo. Allah formadde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Hoórottú manúic lage, maincóttu hoór lage, bibittú cúami lage, cúamittú bibi lage. Lage né no lage né? Maincé hoór findíle, hoór findíle, mesal cítkale, hombol zabaile kiyóttu basi fare? Mató na ze, hombol zabaile kiyóttu basi fare? Cítottú basi fare. Biya goríle, bái o dustó ar buzurgó, zenattú basi fare. Hoór loi mesal cúngattún diyé de no. Hoór loi mesal cúngattún diyé de no Allaye. Hoór zabaile zen cítottú basi fare, morotfua biya goríle zenattú basi fare. Thík né bethík? Etolla zenattú basi fare, añáttu ki gorá foribó? Biya gorá foribó. Tóile añí zenattú basi faillám de hár dara? Bouwor dara. Tóile bibi añálla ekka ekka boro jinis né beci cóñço jinis? Boro jinis hísabe íbaré añáttu ador gorá foribó, mara foribó? Ador gorá foribó. Abar bibittú buzá foribó de, babazi, añár cúami no óito buli, añár laánottú kuñri mina no aito, zete rong nombor maitto de. Haram ói, hañsar gora gori uiththó de. E ó, maiyafuattún ó cúamire ekka ekka ador gorá naibo né, beci ador gorá naibo? Allah formadde, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Dui mani, "هن لباس لكم" ot sair tofsir asé, dui tofsir hoilam, ar dui tofsir Allah toufik dile ar din hoiyó, ar thaim céc ói giyé goi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.